fin de compte, on vient les coller les uns à côté des autres et ça fait une farine. D'accord. Je vais vous montrer sur la cuisine comment ça va à la fin. Je ne descends pas la machine tout seul. En fin de compte, ça va venir habiller comme ça la finition. Après, ils vont venir couper ça par rapport au bateau et ça vient au finition. Avec l'insertion de boîte dans. Voilà, ça va être des trucs comme ça. Ah, c'est que tout à l'heure, je l'ai sorti là. Il est pratiquement à 25 nœuds. 25 nœuds qu'il a tenu? Ça c'est bien. Non, mais c'est ça. Bon, on n'avait pas non plus de surprise avec la cassette. Toutes les tables qui sont de ce côté-là, il les envoie à continuer là. D'accord. Côté gauche, là c'est dans le sens du pas de l'hélice. Après. Donc tu repars de plus loin là-bas, et puis vous allez passer ouais, doucement comme ça. C'est de la vidéo? Tourne encore un peu, voilà. Sur bâbord encore un peu, ouais. C'est un pare-brise en verre? Oui. D'accord, génial. À l'entrée du château, il y a un phare avec le clocher de l'église Ouais. qui est de l'autre côté et il y en a un à l'entrée du port. Ouais. Donc il faut aligner les deux. Le bureau d'études a failli s'échouer avec un 885, on les laisse plus conduire. C'était pas moi à l'époque, je le confirme. La première fois, c'était pas la première fois, mais Jérôme il n'avait pas l'habitude du chenal. En dehors, il y a combien de fonds à marée basse? Ça découpe ou pas à marée basse? À marée basse, là, de chaque côté ça découpe, il reste le chenal et dans le chenal il reste 50 cm d'eau. Ah ouais, d'accord. Donc ils étaient aventurés juste un peu en dehors des piquets là, mais ils n'étaient pas allés voir. Ils étaient pas.